Моя Родина, Крым мой родной, Там народ мой, мой дом и покой. Лишь познав одиночество я понял, Мама, ты все для меня. Лишь одна ты мне веру дала И любовь, что в душе у меня. И родной мой язык, ты живительной силы родник, Ты в душе у меня, в мое сердце проник. Мой народ и мой Крым, мне родная семья, Веру, силу мне дал, в сердце ты у меня. Семья, дружба, народ, единство. Эти слова помогают понять человека, что все люди равны на свете, что надо быть дружелюбным со всеми людьми. Бедный он или богатый, инвалид или не инвалид, надо общаться со всеми людьми и разговаривать со всеми людьми. Bizni pek sevindirdi şu al, bu konkursqa pek faal iştirak ettiler. Bütün Qırımdan yaş bizim nesil ve qırqtan ziyade eser tüşti konkursımızğa ve yigirmiden ziyadesi taqdirlendi ve birinci, ekinci, üçünci yer diplomlarını qazandılar, em de qıymetli bahşışlarnen ve, elbette, kitaplarnen taqdim etildi.